Pamiarsa, pawewehan pasien COVID-19 sane kenak tur nglangkungin kawentenan pasien anyar, sane ngawinang kawentenan pasien sane kantun karawat dahat tedun. Rahinane mangkin kawentenan pasien sane karawat ring Provinsi Bali tedun panyatusan diri, yening saihang ring wuku sane lintang. Anutin data pawewehan pasien COVID-19 sane kenak ring Bali rahinane mangkin wenten 314 diri. Kawentenan puniki nglangkungin saking pasien anyar sane keni COVID-19 ngantos 200.704 diri. Pawewehan pasien anyar puniki akehan rauh saking Denpasar antuk ngawewehin 123 diri, Badung antuk 38 diri, Gianyar 21 diri, Tabanan 21 diri, Tabanan 19 diri, Bangli 18 diri, Klungkung 13 diri, Karangasem nem diri, miwah Jembrana kalih diri. Tiosan punika saking kabupaten sane lianan kauningin maweweh kalih pasien anyar. Dadosnyane kawentenan pasien COVID-19 sane katampenin Provinsi Bali ngantos rahinane mangkin ngantos langkungan 30.000 diri. Langkungan 29 rauh saking transmisi lokal, langkungan 9.000 rauh saking PPDN miwah 314 diri rauh saking PPLN. Dadosnyane kahanan puniki ngawinang Bali mungguh ring genah kakutus nasional antuk rata-rata pawewehanipun rahina ngantos 96 diri. Lianan punika kauningin taler pawewehan pasien kenak rahinane mangkin sampun ngantos langkungan 27.000 diri. Ring galahe puniki taler kauningin taler pasien padem antuk sia diri. Dadosnyane kawentenan pasien padem sampun nglangkungin 800 diri. Raris indik pasien sane kantun karawat ring makatah rumah sakit tur sane makarantina ring Bali ngantos langkungan 22.000 diri. Yadiastun sampun wenten vaksin, krama kaaptiang nenten ngluputang pamargin protokol kesehatan 3M, inggih punika nganggen masker tatkala malelungan, ngwajikin tangan nganggen sabun ring toya sane mambah, nyaga jarak miwah nenten mapupul. Sokongan saking samian krama janten dahat kabuatang sajeroning megat panglalah COVID-19 sane sayan nglimbak ring warsa 2021 mangkin. Krama kaaptiang setata disiplin ngamargiang protokol kesehatan 3M. Wartawan Bali Post nguningayang.